Иахьа аныҳәа ду ыҟоуп Аԥсны, иаҳҭаху акоуп, ажәлар ҳныҳәар ҳҭахуп, иахьа ҳажәлар рзыҳәан агәыцқьара ҳҭахуп, аҭынчра ҳҭахуп, ахҵәарақәа ҳҭахуп. Абри еидтәалоу, ҳарҭ ани аибашьра аналагаҵәҟьа иалахәыз ҳакәӡам, ҳарҭ ари агвардиа ҳәа аныҟаз иалаз ԥхьа ҳауп, уантә ҳалагеит, ижәгәалашәоит ҳәа саауп, Гагра араион гвардиа неины иантәаз. Усҟаны аиҳабыра ус рҳәеит, аԥсуа гвардиа ҟаҳҵароуп, арҭ ирҭаху ҟарҵо абра ақалақь иалоуп ҳәа. Нас ԥхьа агәыԥ лӡаантә абас, абас рҳәеит, шәарҭ шәнеины шәалалар, нас ҭырԥшыгас аҷкәынцәагьы ааиуеит, егьиуеит рҳәан, ԥхьа агвардиа иалаз агәыԥ, Даур, егьи аҷкәынцәа иалаз ҳауп. Уа мызкы ҳалахәын, убри аамышьҭахьы, нас, ҳарԥсахит. Нас изыжәдыруа, аибашьра аналага, уи аҽныҵәҟьа абас иҟалаз ҳәа ҳарҳәеит, абџьар зауз дыҟан, измамыз дыҟан, нас иҳамаз ала ҳара ҳаиҿагылеит. Цандрыԥшь убра аиҿахысрақәа ҳаман, аха нас бџьарлагьы ишахәҭаз ҳаиқәшәамызт, ҳамҭыҵыр ҟамлаӡеит, абри араион, абри Украина ҳәа асанаториа хаас. Убра абри ижәбо аҷкәынцәа иҵегьы 15-ҩык реиҳаны ҳаан, усҟаны убра ареперуа ахыҵҵо убра ҳгылан. Ԥыҭраамҭак нас иааины ус рҳәеит, абра аиҳабыра Гагра араион аҿы иҟоу ишәыԥхьоит рҳәан, ҳахьнеиз ҳаламҵыр ҟалаӡом рҳәеит. Нас ҳгәы ҳахьҭаха иҟоуҵоз ақырҭцәагьы ус рҳәеит, абри Гагра убас иԥшӡоуп, ибзиоуп, ҳарҭгьы ҳалоуп, шәаргьы шәалҵы, ара кьысам ақалақь иаур ҳәа ҳшәоит ҳәа. Нас шәалҵы, нырҳәа, иҟаҳҵазеи, ҳалҵит. Убра нас амҩа ҳарҭан ҳалҵит. Ҳҭакны ҳрыман уи Колхида зны амҩа аныркы, Даур иашьеиҳабы, ԥсаҭа бзиа Беслан Гәыбас ҳәа даан, аҷкәынцәа аазиган уахь ҳзыҟазаан, уи ҳамҩа зкыз ҩаԥхьа дыртәеит, егьит, ҩба ахысрақәа аан иқәырцеит. Нас дара десант аашьҭны, егьины дарагь ҳҭаркит. Нас ҳаламҵыр иамуит, изхысҳәаауа, Гагра араион, Гагра ақалақь ҳалҵит. Нас уи агәыԥқәа аан, егьи, нас арота ҟаҳҵеит, нас абаталион ҟаҳҵеит, ус ҳазнеиуаз, ижәдыруеит, мызкы хәыҷык инареиҳаны дара ақалақь аҿы аан, нас аԥхьатәи ажәылара ҳанҳамаз, иамуӡеит, изамуа макьана ҽеишәа уи ҳаздырӡомызт ишыҟаз, абри аподразделениақәа ржәҩахыр еибыҭаны, егьины ишахәҭоу еиԥш аусура. Ԥсаҭа бзиа Сергеи Платонович Адбара дааҳаԥхьан, хәыҷык дҳацәҳаит, егьит, Аԥсны иахьагьы ҳашьхақәа асы леит. Ишышәҭаху иҭшәырцәыроуп, Ԥсоу ахь амҩа шәаашәыртыроуп, ианаашәырты Аԥсны ҳцәыӡит ҳәа убас ишәыԥхьаӡа ҳәа ҳаиҳәеит. Адырҩаҽны дарагьы ҳҽеибаркны ҳандәықәла, Даур Гәыбаз имшира ыҟан, ҳааиқәныҳәаны егьин ҳдәықәлеит, в общем. Ну, ус ҳазнеиуаз иара уи аҽны ахәрагь иоут. Аҩныҟа даҳшьҭыр ҳҭахын, аха имуит. В общем, зхысҳәаауа, уи аҽны ақалақь дҳарцәит, нас ишышәдыруа еиԥш, Ԥсоу аҿынтә, нас Ԥсоу убра Каркарашвили дауп, егьи ҳанба хахь ҳаихеит, дара вертолиотла ицаз ҟалеит, ашьхала ауаҭҳара инеит, ус ауаҭҳара усҟаны асқәа нлеи, аҳаҭқәа зегь лыбаан убра, дара Ԥсхәы иқәнеит рҳәеит, нас Ԥсхәы аҷкәынцәагьы рхы рхан азыҳәан убра рызынтәык дырхит рҳәеит, иаанхаз Гагрантәи иҭыҵны ақырҭцәа ицоз. Изхысҳәаауа, нас Гәымсҭахь ҳаихеит, убра апозициақәа рҿы ҳаан, нас абри аоперациа аныҟаз, Цугуровка, убрахь ҳаан ԥшьымш ақәеиқәа леиуан, егьиуан, убрахь ԥшьымш ус, аиаша уҳәозар, иаҳҭахыз зегьы усҟаны иаҳзыҟамҵаӡеит, иамуӡеит, ақәеиқәагьы леиуан, нас хабалагьы атҟәацқәагьы шьҭан, ари иҵысхуаз уаҳа сылшом, иҳәеит. Ԥшьымш нас аҷкәын ацхра даҿын. В общем, ҳамлыбаара ԥсыхәа ҳамоут, уа иҭахақәаз ҟалеит. Аџьыба рыцҳа дҭахеит убра, абас жәаԥс бзиан, згәы блоз иакәын, убра амина дахаԥжәеит рыцҳа. Аполлон Шынгба ахәра иоут, длыбааргьы дагеит, в общем, нас аԥшьбатәи ҳарҭгьы ҳамлыбаар, ԥсыхәа ҳамамызт, иаҳфо ҳамамызт, аӡы ҳамамызт, егьимызт, нас иаргьы илшаӡомызт, ҳалбааит. Нас изыбжьо реиԥш, Каман, Шром, убас, абас, нас ҳдыргьежьын, абри ацҳа шыҟоу ала, Уазабаала ҳалбааны, ацҳа ахьыҟоу Гәымсҭа ҳаҵаланы ҳақәнеит убрахь амҩаду аҿы, амҩадула акәын ҳарҭ иҭзырцәоз, Аҟәа дҳарцәоз. Уа абри литейка ахьыҟаз, этот, РИО, универсам, убри республиканская больница хау, нас ани хәахь ашкол ыҟан убра, и аптечное управление ҳәа. Убри зегьы нас убра ҳалахәын дҳарцәоз, аразведка ҳаман, цәгьала ибзианы аус руит, Беслан Гәыбаз рыцҳа иакәын ихагылаз. Нас убри аамышьҭахь ус ҳарҭеит адҵа, абри именно ҳарҭ алӡаа рота, абри амҩадула аихамҩа ицо ақалақь ашҟа, авокзал ашҟа шәеихароуп, иҳәеит. Убрахь иҭарцәо ҳнеит авокзал аҿы, авокзал дҳарцәит, Даур Гәыбази Амԥар ҷкәыни афлаг ахадыргылт. Убри аамышьҭахь, нас уажә сеимарианы исҳәоит, аха уа нас атанк аан, ас аан ҳазқәшәақәаз рацәан. Нас ҳаиханы абри астадион, аџьармыкьа хаау, Аҟәа убрахь ҳаихеит. Убри аҽны уаамҭа ҳгьежьны Кирова улицала, Совет министров ахьааз аҩны уаанӡа ҳнеит, убра нас уа иззеит ирацәаны аҷкәынцәа, аиаша уҳәозар, иҟаз жәдыруеит, зегьы нас уа ҳаиқәшәит. В общем, уи зегьы нҭацәы, ҳарҭ ашьшьыҳәа аҷкәынцәа лалганы, иахьа кабинет министров ахьаау, убра шәтәароуп, шәыԥсы шәшьароуп сҳәан, рызынтәыкгьы убра ауха ҳаан, ҳҽеибыҭаны убра ҳаан. Ашьжьымҭан иааит ҳаиҳабацәа, ус рҳәеит, шәоуп абас гәыԥла итәоу, ԥхьа ацара аҭахуп ҳәа. Нас абри Красный мост заала ҳдәықәлан, хәымш шәаҳҭоит абри Кьалашәыр аҿынӡа шәнеи ҳәа. Шьыбжьон ҟалаанӡа Кьалашәыр ҳнеит. Уа ҳаннеи, ус рҳәеит, макьана шьыбжьонгьы мааиӡацт, егьит, иҟалозар, Маҷарка аҿынӡа шәцар ҳәан. Аиеи, ҳҳәеит, узоуп ҳазааура ҳәан. Маҷарка ҳнеит. Маҷарка ҳаннеи, ахәлара уажәшьҭа иалагон, егьи неилашәшәон. Уа десантный аӷба гылан, аурысцәа нас убра иқәиргон дара. Арахь Кәадорла изцоз ҳнеиаанӡа ицеит. Исхаҳҳәо убра шьымҭанӡа ҳаан. Шьымҭан дарагьы иааин иҟалозар рҳәеит. Кәадрынӡа ҳцароуп, авосточникцәа убра, даргьы уантә иааиуеит, убра аиԥылара ҟаҳҵароуп, егьи ҳәан. Уаанӡагьы ҳнеит, егьит, убра ҳаиԥылеит, убри аамышьҭахь хәымш шәаҳҭоит рҳәан ҳгьежьит. Алӡаа ҳамнеиӡакәа, ус рҳәеит, иҟалозар, абаа шәгьежьыроуп, Ингәыр аҿы убрахь ауаа маҷхеит, шәцароуп рҳәан, иҟалозар, убра нас хәыҷык рыҩны иаҵатәаны ашьжьымҭан исыман, снеиуеит, агәра шәзыргоит, хәыҷык рыԥсы ршьааит сҳәан. Аиеи, рҳәеит, ашьжьымҭан дара ҳагылан, Ингәыр ҳцеит, иҳарҭеит адҵа, абри аихамҩа ацҳа хаау имашьынанӡа ишәыхьчароуп ҳәа. Убра нас иҳалшалаз ҳаҿын. Нас окоп, нас ара атехника аашәышьҭоуп сҳәан, иаарышьҭын, убри зегьы ишахәҭоу еиԥш иҟаҳҵар ҳҭахын, амҩақәа алданы, окопқәагьы, ҳочередь анааиз, убра нас Ганмахури аҿынӡа ҳцеит, убри Ганмахуригьы ус ирацәаны иадаҳбалеит, аха нас ус ари Жергиҭа раионуп, рҳан, шәықәҵроуп ҳан, ҳақәҵт. Изхысҳәаауа убас, Лӡаа баталион, Пицунда баталион иалахәыз ҳауп, абри абас амҩа аибашьра анцоз ҳахьыҟаз ауп. Иахьа нас абас азин анҳашәҭа, иҳацыз рызынтәгьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, абас агәымшәарақәа аадырԥшит, адҵа ироуз инагӡаны зегьы ишахәҭаз еиԥш русқәа нарыгӡон. Аҷкәынцәа зегьы нас Аԥсны аибашьцәа рызынтәгьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, агәыцқьара раҭәашьоит, абзиарақәа раҭәашьоит. Иахьа ашьжьымҭан иангылоу акы раҳауазар, Аԥсны азыҳәан абзиарақәа раҳауа абас анцәа иҳаҭыр ргәы азҳара рызҭо, абас ажәабжьқәа раҳауа, абас аамҭа ҟалар сҭахуп. Ҭаамзила анцәа шәнеишьҭаат, бзиа шәықәзаат, иҭабуп ҳәа дарагьы шәасҳәар сҭахуп, абас телеԥшрас аԥхьара ахьаашәҵаз. Ҭаамзила шәнеиаат, шәыдысныҳәалоит аныҳәа дуӡӡа. Ҳауаажәлар ԥшӡа, Аԥсны иқәынхо шәызегьы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аиааира амш. Имариаӡамызт уи ҳазшаз имчала иахьа уажәраанӡа ҳааит. Ҳазшаз имчалоуп иахьа уажәраанӡагьы ҳаидгыланы пату иқәҵаны ҳзыҟоу ҳаԥсадгьыл аҿы. Убри пату ақәҵаны ԥшӡала иныҟәаҳго Анцәа ҳҟаиҵааит. Даараӡаны иҭабуп рызегьы аветеранцәа, ҳҩызцәа, ҳашьцәа Нхыҵ Кавказынтә иаҳзааиз. Иахьа еиԥш исгәалашәоит, ҳгәы шьҭызхыз иааины иҳавагылаз абџьарқәа ирыманы иааит, абра иҳавагылан, рыԥсы сакәыхшоуп, абра ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, зыԥсы ҭаны иҟоу зегьы бзиа шәақәшәо Анцәа иҟаиҵааит, досу рыҩнаҿы абзиара аныҟало убрахь ҳрызнеиуа Анцәа иҟаҵа. Ҳаигымзааит, ҳазегьы иҭабуп даараӡа иахьа ажәа ҳазҭаз. Ара Џьон Бар ҳкомандир, усҟан Лӡаа рота ҳа Пицунда баталион иалахәыз ҳауп, ҳахеицыз, абри аибашьра амҩа хәыҷык нас иааркьаҿны еиҭеиҳәеит, иҳалшоз хәыҷы ҟаҳҵеит, убри зегь пату ақәҵаны аҿар игылоу иныҟәырго Анцәа иҟаиҵааит. Аҿар бзиа агылара иаҿуп, аиаша уҳәозар, ҳгәы иахәаша ҳауп, ибзиақәоуп, рхы дырны, абри иахьа аамҭагьы ҳазҭагылоу адунеи аҿы аибашьра ду ыҟоуп иаҳдыруа ҳазегьы. Ашьшьыҳәа ҳҽазыҟаҵангьы иҳаазароуп. Избан, Анцәа бзиара ҟаҵы, ҳара иҳалшогь ҟаҳҵап, аха аҿаргьы хәҷык акы рхынықәгашьа рдыруазар, ҳҩызцәа ыҟоуп, ҳашьцәа ыҟоуп, нас атәым ҳәынҭқаргьы иаҳдыруеит иахьа изҳавагылоу, аха умацара уҩны уԥсадгьыл аҿы уԥшәымас уаныҟоу, уҽазыҟаҵаны уаныҟоу, нас шәарҭа ҟалаӡом, убри ала иҭабуп сҳәар сҭахуп иахьа абра ҳаидызкылаз, ажәа ҳазҭаз, ишәыдысныҳәалоит шәызегьы, агәабзиара агәамч аветеранцәа шәызегьы, ҳанацәа, ахәыҷқәа изҳауа абыргцәа рызегьы, иаҳхагылоу аҳәынҭқаргьы убригьы ацхыраара злаҟарҵо ала имаҷуп ҳзыҳәом, аха пату ақәҵаны еиҳа абри иаҳзааиз абра, Нхыҵ Кавказаа роума, Ҭырқәтәылантә диаспора роума ҳашьцәа, ҳаидгыланы пату ақәҵаны иныҟәаҳгар ҳиааира убри ԥшӡахоит, иҭабуп даараӡан. Спасибо телевидению за предоставленное слово. Здесь командир и Даур, наш ветеран, много сказали чего. Я единственное, что могу добавить. Спасибо народу Абхазии, ветеранам за этот великий праздник, красивый праздник. Здоровья, успеха, счастья во всех делах, чтоб всегда было. Спасибо тем ребятам, которые пришли с Северного Кавказа. Действительно, Даур правильно сказал, дух подняли на такую высоту, что мы сделали всё возможное, чтобы сделать правильно, красиво, победить в этой войне, неправильной войне, но мы её победили. Война прошлась по всем семьям, и хотелось бы, чтобы те же ребята-инвалиды были замечены, увидены, чтобы для них всё было хорошо. Мы сегодня как-то с ногами, руками, а у них части тела где-то нету. И чтобы всё было, вот, знаете, вот по-человечески, чтобы они жили в радости. Спасибо вам большое. Ещё раз, Абхазия, поздравляю с Днём Победы! Иҵегьы исҳәар исҭахыз, Вячеслав Григорьевич ԥхьа днаргыланы, аиаша уҳәозар, иахьа иҳамоу иара ибзиаралоуп изҳамоу, хашҭра иқәымзаат. Иҳаццаз зегьы, ҳарҭ еилых ҳамаӡам, нхыҵ-аахыҵ иааиз ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, Аԥсны зхы ақәызҵаз хашҭра рықәымзаат, уаараламкәа џьанаҭ гыларҭа раҭәеишьеит ҳәа убас ҳгәы иаанагоит ҳазшаз. Рыԥсаҭа шкәакәахааит. Станислав Лакоба рыцҳагьы аӡәы ҳәа иҳамаз аԥсуа хаҵа патриот, убригьы рыцҳа убас убрахь дрызнеит. Рыԥсқәа ҭынчзааит, убрантә ԥшӡала иаҳхылаԥшуа Анцәа иҟаиҵааит. Иҭабуп даараӡа. Ҽаанбзиала. Ҽаанбзиала. Ҽаанбзиала.